Rhybydd. Peidiwch â greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio adre. Am yr arbrawf yma, bydd angen 4 wy wedi berwi, gwydre o cola, sudd oren, vinegar a dŵr, brwsh dannedd a ffas dannedd. Mae plisgyn wy yn eitha tebyg i enamel haen y llanol ein dannedd ni. Felly, mae hwn yn arbrawf i ddangos effaith gwahanol diodydd ar ein dannedd ni. Mae angen bach o ymynedd ar gyfer yr arbrawf yma, achos mae rhaid i chi wedyn adael nhw dros nos i weld beth sy'n digwydd. Fi'n meddwl bod nhw'n barod. Fi'n gallu gweld gwahaniaeth yn nhw'n barod. Cyn I fi ddechrau, menig. Fel mae mam wastad yn gweud, wastad gwisgo menig pan ti'n cyffwrdd wyau. Yr hyn ddywediad. Ni'n mynd I ddefnyddio'r brwsh dannedd I frwsio'r wyau, I weld pa fath o gyflwr sydd ar y plisgyn. Na I ddechrau gyda'r dŵr. So fi di newid lot. Na drio brwsio fe nawr. So fi'n neud lot o wahaniaeth. O die, gan ni symud mlaen. Vinegar nesa. Fi'n gallu gweld stwff brown ar y top. Mae'n squidgy! Wel, mae'n feddal iawn. Gan ni weld beth sy'n digwydd pan fi'n brwsio fe. Mae'r plisgyn jyst yn dod off. Ni'n agor lan yr wy. Edrych ar hwnna, mae'r plisgyn wedi diflannu. Waw. Mae hwnna'n gross. Sy'n nesa, sudd oren. Mae hwnna'n drewi. Mae yna rhyw crwst melyn ar y plisgyn. Mae fe dal yn galed. Mae'r crwst yna jyst yn dod I ffwrdd nawr. Felly, mae'r plisgyn dal fyna, ond oedd y crwst yna jyst yn stuck ar y top. Sa'n siŵr oedd e'n neud lot o ddau o'n I, fod yn onest. OK, nawr te. Beth am y cola? Nawr yn syth, fi'n gallu gweud bod hwn yn edrych yn sal. Edrych ar hwnna. Mae fe I newid lliw yn llwyr. Gan I trio brwsio fe. Mae'n glanhau lan yn dda. Mae'n tebyg i'r sudd oren. Mae'r plisgyn yn OK, ond fi'n gallu teimlo bod e'n crac o'n hawdd nawr. Mae'n edrych mor sal. Felly meddyliwch cyn agor y can o bop yna, ac yn sicr, peidiwch byth a fed peint o vinegar, bydd dannedd chi gyd yn diflannu. Mae dŵr lot gwell I chi. A chofiwch pa mor bwysig yw brwsio dannedd, yn enwedig os chi'n moyn edrych fel fi.